الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mengawali khutbah ini, khatib mengajak kepada seluruh jamaah untuk senantiasa meningkatkan ketakwaan sekaligus keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wujud ketakwaan adalah menguatkan dan melakukan komitmen untuk menjalankan segala yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apapun yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan wujud keimanan adalah meningkatkan keyakinan kepada 6 hal, yakni yakin kepada Allah, malaikat-malaikat Allah, kitab-kitab Allah, nabi dan rasul Allah, hari kiamat, dan takdir baik dan buruk adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Iman dan takwa inilah yang akan menjadi rambu-rambu dalam perjalanan hidup kita di dunia, dan diharapkan kita akan bahagia di dunia hingga akhirat kelak nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada kesempatan khutbah kali ini, khatib mengajak kepada seluruh jamaah untuk mentadabburi ayat-ayat dalam Al-Quran yang menggambarkan keistimewaan dan kemuliaan baginda agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal ini penting untuk meningkatkan keimanan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan manusia mulia, pembawa risalah mulia yang membawa umat Islam meraih kemuliaan. Terlebih saat ini kita berada di bulan Rabiul Awal yang merupakan bulan dilahirkannya baginda agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sering disebut sebagai bulan Maulid. Keistimewaan dan kemuliaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama disebutkan dalam Al-Quran surat Al-Ahzab ayat 56, yaitu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Artinya, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersolawat untuk Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam dengan penuh penghormatan kepadanya. Dalam ayat ini ditegaskan bahwa kita diperintahkan untuk senantiasa bersolawat kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kita manusia, Allah dan para malaikatnya pun bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah bukti yang menunjukkan keistimewaan dan kemuliaan baginda agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibanding manusia lain di muka bumi ini. Dalam tafsir Kementerian Agama dijelaskan bahwa salawat dari kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan wujud berdoa agar diberi rahmat, seperti dengan perkataan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sedangkan salawat dari malaikat berarti memohonkan ampun, dan salawat dari Allah Subhanahu wa taala memiliki tujuan untuk memberi rahmat. Keluhuran akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sesuai dengan misi utamanya diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni untuk memperbaiki akhlak manusia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sungguh
Aku diutus menjadi Rasul untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Keistimewaan selanjutnya dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termaktub dalam surat Al-Ahzab ayat 40 yang berbunyi, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli syai'in 'alima." Artinya Muhammad itu bukanlah bapa dari seseorang di antara kamu, melainkan dia adalah utusan Allah dan penutup para nabi. Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Dari ayat ini kita diingatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau merupakan nabi dan rasul terakhir yang diutus Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini. Keistimewaan ini harus kita yakini. Dan jika ada seseorang yang mengaku sebagai nabi atau utusan Allah di zaman ini dan selanjutnya sampai hari kiamat, maka itu adalah sebuah kepalsuan belaka. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nabi terakhir yang menyempurnakan ajaran-ajaran Allah yang telah dibawa oleh para nabi sebelumnya, sehingga Islam merupakan agama yang paling sempurna yang harus kita pegang teguh sampai akhir hayat kita. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina, yang artinya pada hari ini telah aku sempurnakan agamamu untukmu, telah aku cukupkan nikmatku bagimu, dan telah aku ridhoi Islam sebagai agamamu. Quran surat Al-Maidah ayat 3. Terkait keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ajarannya juga disebutkan dalam surat As-Saff ayat 9 yang berbunyi, "Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun." Yang artinya, dialah yang mengutus rasulnya dengan membawa petunjuk dan agama yang benar agar dia mengunggulkannya atas semua agama walaupun orang-orang musyrik tidak menyukai. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Selanjutnya keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam Al-Quran surat Al-Anbiya ayat 107 yang berbunyi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak mengutus engkau wahai Muhammad kecuali sebagai rahmat bagi seluruh alam. Ayat ini menunjukkan bahwa kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di muka bumi ini bukan saja menjadi pembawa rahmat bagi umat Islam saja. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Islam sebagai ajarannya diturunkan ke bumi sebagai rahmat bagi seluruh alam semesta. Predikat ini tidak dimiliki oleh nabi-nabi pada umumnya sebelum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam At-Tabari dalam tafsirnya yang mengutip Ibnu Abbas menjelaskan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai bentuk kasih sayang kepada seluruh umat manusia, baik yang mukmin atau bukan. Bagi orang mukmin dengan berkat keimanan dan amal perbuatannya, mereka akan mendapat balasan di surga, sementara bagi orang-orang yang tidak beriman akan memperoleh rahmat dalam bentuk tidak mendapatkan siksa kontan di dunia sebab mengingkari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbeda dengan umat-umat Nabi sebelumnya yang akan langsung mendapat siksa di dunia jika tidak beriman kepada utusan Allah. Dengan keistimewaan ini, maka kelahiran dan kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan sebuah karunia yang besar yang harus disyukuri dan dirayakan, terlebih di bulan Rabiul Awal yang merupakan bulan kehadiran dan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah semestinya kita memperbanyak salawat dengan mengadakan kegiatan Maulid Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Yang artinya, katakanlah Nabi Muhammad, dengan karunia Allah dan rahmatnya itu hendaklah mereka bergembira, itu lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan. Dalam ayat ini ditegaskan bahwa hendaknya kita sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergembira atas kelahiran Nabi yang dalam wujudnya kita rayakan dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain sebagai bentuk kecintaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Peringatan Maulid juga merupakan cara untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam ibadah seperti membaca Al-Qur'an, bersolawat, bersedekah, membaca sirah nabawi dan juga berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala dalam peringatan perayaan tersebut. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Demikian tadi beberapa bukti nyata keistimewaan dan kemuliaan baginda agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan di dalam Al-Qur'an sebagai kitab suci umat Islam yang tidak ada keraguan di dalamnya. Semoga bisa menambah pemahaman dan kecintaan kita kepada baginda agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita termasuk umatnya yang akan mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة.